Talafalava o lo ingoa Italia tipelu masters na o tuputupua e nei Manurewa lo o langa atoa. O matua lo tama na whaavaina le e whakasa I Manurewa. Se o ina toina malo lo penisione, Grandpa Arielu tipelu. Wa whai langi le folanga ai o lo soifua pea grandma le tina malo lo ya me tipelu. O matua lo tina twai wafau aleni masi ya aleni ia o matua o matua. Na fsasoa ni mai lo uola whaaloalo, lo uola tautua, ma lo uola whaaleanganga. O lo tama o lau whale tupai tipelu, mai sa taua I upolu, ia matu walu maniwe, o lo tina pelepe site tipelu, mai sa sina I savai. O lo to olua o Time Masters, mai lalakonga, e to o lima le mawhanau. Ia ai Samoa o le a o tūlai, mo le au fau mo le itu malo o Manurewa, mo le Manurewa Action Team. Ia e talosanga atu ma le whaaloalo, ia lango mai mo le mato wha moe, a wale alo atu mo le pālota I le masina o se tema ma o ke topa le tausanga nei. Whawhitai lava, soifua ma ia manuia. Whai. O te whia whailo atu, o le suafa le whongtalai ma le sui whongtalai wa whitwhilia. E pei on tuina mai le tusi wa utauli maina. Ma wa wha maoni ni tu sai mai ingon tau fast fuiva, ma le mtau pulima sifulu fa o le wha vai o le malo tuto tasi o Samoa. A whionga le whongtalai, tō wha awa paau mule pola o le tufua mule pola. A whionga le sui whongtalai, a whionga a whamasanga leone mati ma ili misami. Tus whamani o le tōwhia o le pānmia. Mo le whailau tusi al whono au whai tulafono. Vaianga whai le whatuatua le tua Samoa tasi. Whiriwhiringa o le taitai o le malo mo le pai inga lon sifuluwalu. O le parliamentary o le malo tuto tasi o Samoa. E tusai malam tau tōru sifululua o le whawai o Samoa. Ma tulafono tu mau sifuluiva. O mātua tui nā tuai le malilienga o tasi uma. O sui e tolu sifulu ma le tasi le vanga whai le whatuatua le tua Samoa tasi. E fili ai le susunga ono po la aule le male toa po la te wafos. A vea ma tai le malo Samoa. I le paenga sifulu valu. E tu sai ma le tulafono whawai. Tulafono tu mau. Lo sainia. E sifunu e tolu sifulu ma le tasi. Ua I nei o lato swafu ma le saini. O le vaenga whai. O te tāpā ma le whaloalo lau whionga li palemia mo le lafo. O te tūlai I le ava ma le whaloalo tele I lau whionga le pai lau tusi o le whona ofa I tulafono e whatu le lafo e papea. Ina ia whatati ese tau lumanga le whona ofa I tulafono e tatou talia le pio mai o le na fionga I le au mamalu o le malo. Mo le tatala alo ia o le parliamentary se furu ma le valu alo tatou atunu. I whalo alo. Whalua. O leo whatu mai le lafo ma u whalua ina. O le siri po le whamaunia le lafo. O e whingalo isa uno mele ioe. A uesa I le ai. Manu malo le ioe. O te whaasisi latu, o whatatia se nei taulumanga le whono ofa I tulafono, mo le tālia o le whio mai, o le whionga I le au mamalu o le malo. Ia whamalole tāpua I whamalole pale, malole ono sai. I lau mai moanga Samoa, ia wa uma le faitau aso. Ia wa uma fo I le faitau masina, wa uma le faitau itula, uma le faitau minute. E o a fo I se kone. Ia o le ua tātou pale. Ia I le nei aso le mai ai, o le sauninga lotu. Alo ia, te tala alo ia ai le whaatutonga, ia ma le tau au fianga mua o le parliamentary se furu le valu. O le malotu to tasi o si o tātou tunu ui Samoa.
a o talia ina upasia le lafo e whaatatia ese taurumanga o le fono ao mo mua whai tulafono mo si te taimi a o talia ai le to ai tau nuu o lana fionga i le ao le malo mo le whaatautai o le whaatautonga le ataua ia langona o le nei tai au. Wa makwa mamalu ia sanginga uma ia ma se fo le sanginga ma whakulanga inga e nga kere whare kusu le fongo a la ko uma la voro awai ia roke waku le ua anga ia kamai kai fo ia fie mei fafo kere lopo. San, si o kamar fale mo se vali le leie vale kako vale mo le sisi. Se fale mo i vali. SMI. Soi fu manuia malangi ma. O lo ingo o matai a leota sinau mea tau whao. O ua lo ia Samoa i nei mato ofisa o le WT Compensation Lawyers. Mātou te fisosoani tangata o a whaina mai ta avale, whale whenga luenga ma superannuation claims. O le manulau ti o le mātou au nanga ina ia avele mātou ofisa e whai ma fesosoani i tangata uma o le Pasifika. Aisea awa e tā ua le mātou ofisa tangata o le Pasifika. A whai o ese tangata e mana o mia se fisosoani, wala au mai tatou ofisa nei Prispeni Australia le o fitu, tolu iwa lua wha iwa lima wha. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Affordable funeral services. Whalemaliu, a tamawhanau Samoa, tonga i Okilani New Zealand nei, o oe malo aiga. Affordable funerals o le tani mo te miti ngā o le maliu maleoti. Mili mai loa, o lua tasi, walu o noiva, walu tasi o, mātou te o atu i lau maota e tala noa. A wase tau whaamama a venga, mo to e saunga, o le pele i a te oe. Whakso tai noa matangi a mosa, i le mō pai o lua tasi, walu o noiva, walu tasi o. Po le Facebook, Affordable Funeral Services. O le lau mua, pusa maliu teu wina, i mamanu Pasifika. Whapea so seata o designs. E atangi ai lo latou soifua mātang o fie, ma le la le lei, au le lei. Afisota i loa, matangi a mosa i le olu o tasi, walu o noiva, walu tasi o. Affordable Funeral Services tautua mo oe, maainga uma i New Zealand nei.
I lea matele, le asanga ia turua le fionga i lea mamalu le malo, mo le whatautoino le fionga i le whongtalai. O te tāpā ma le whalolo le fionga le whongtalai na ia tūlai mai. O te tārsanga ina fo i le suisfono mo le tūmalo pāloto sanga ngatolu, ma le suisfono le tūmalo pāloto palau li lua. Ina ia ourua whawhao mai le whongtalai le laulau iluma nei. Mo le whaia o lantau tonga le loto whamaoni, i lumo o lana fionga, i le amo malu le malo. Mo le whaatinoina, o le tautonga lau fionga i le whonga whetalai, tā pāina ia tūloa au tau mtau i lunga o le tuspa ia, whai tau upu o lau tautonga. O te tautō i le atua e ona le whanosi u malava, o au au a pāu muripola alo i tafua muripola, o te tautō i le atua e ona le malosi u malava, o le au whamaoni ma tau aveina tonu le lotonu whamaoni, i le malo tu tō Tasi o Samoa. Ma o le au whataunuina, ma le tatau ai, ma le whamaoni, o utiute e ave ai o se sui sufono, ma fufonga whetalai o le parliamentary o Samoa. Ia pesoa soani mai, le atua ia te au. O te whasisila atu li mamalu au fia nei, lo matua fia fia talia ma whamaonia, le pilipilia lo fionga i le whonga whetalai, le tusai ma le whai unga le whono au au whai tulafono. O te whamano atu mo lo tō fia i le tofi o le whonga whetalai, o le whai longa vaia lea, o le talitunuina oe e le whono au au whai tulafono, i lo tō mai, ma lo le whai tu au. Laua fionga i le au le malo, i le loto mau lalo lava, o te tuina atu ai se whawhitai lo finangalo, wa whaamaoni ai lo whiriwhiria, e pei ona whaia le whono au au whai tulafono. I le nei taimi, e ave ai au masui o le whono au au whai tulafono, o te talo sanga ina ai le tuina mai o ai a uma whapale mene. Ai mai se o le saurotonga o fe lafo a inga, ma le avanoa tu sao i laua fionga, i so se taimi e manao mi ai. O te tuina atu, ato atoa lo malosi, e pui ai, ma whao ngā tau anumanga uma le whono au whai tulafono. O te whamaonia, ma langolangoina pule ma ia uma le whono au whai tulafono, e pei o tuonga o le whawai, ma ia inga o tulafono. O te tuina atu le avano tu sao, mai o le whono au whai tulafono i a te au. O le au mātauina pea i tūre le uma o taurumanga, a le whono au whai tulafono. Ia fesoso ne atu le atua i lau fionga i le whonga petalai,
ma sui usfono mamalu o le parliamene. Tabala sunga ile sa tini le mota le fata tia le fai lo kuli inungo le lo wa kon Fatautoina o sui usfono. Ao le iafio mai sui usfono o le palemene lumo le laulau mo tautonga. O te vala watu na ia tutulai lunga a o faitawina le tulafono lai titi. O a mi o taualoa fa palemene. Tulafono lai titio a mio taualoa fa palemene. Fa matalanga o fa moemoenga. O le matafa i oi patino a suis fono uma o le palemene. O le tau sisia leo tulanga o pito sili o na mawalunga. O winga taualoa. E pui puia ma fatu mawina ile mamalu o le palemene. Mafai ai tau mafainga uma e fatu mawina ai inga au tu o le fawai. O ai inga au tu wa ta ua wa fa moe tu ina tu ai ni ta iala I mani tulanga e sui usfono tai tasi o le palemene e te tau ona fatino ai o la tau tiute ma matafa I oi se tulanga to atasi po o I le au te lenga o ai inga au tu mua fa maoni le atunu ma ona tangata o sui usfono uma te tau ona tau sia ma ta upo le tau tonga o le loto fa maoni I taimi uma ma tau sia le mamalu ma le aloa ia o le malo tu to atasi o Samoa ana fa la potonga ma ona tangata lua fa alo I tulafono e te tau sui usfono uma ona tau sia tulafono o Samoa ma pui puia ia inga autu o lo I tonu o le whawai. Tolu, whaaloalo I tangata uma. E te tau sui usufono uma o na whaaloalo I isi sui usufono. Tangata lautele ma ofisa mautofi o le malo. Whapea foi ma le ngaluenga I tūlanga mamalu. Whamaoni, le wha I tū au. Ai mai se le whaia o le ami o tonu I taimi uma. Fa tinonga le lei o le pule. E tatau I sui usufono uma ona lona pui pui a. Fa tulanga la tau mata upu to tino. Le pui pui pi. Fa ngā so se fa mtalanga ma fa mtalanga uma na maua mai I o la tau tofi fa le malo. Ma le pui pui si. Fatino ina o so se malosi po pule na maua mai o la tau tofi fa le malo.
Mō nā o le lelei o tangata lautele, ma pe a whai e tūlai mai o so se tūlanga tala whengai, ma se tūlanga moni e whete e na ia ia ia. Pei i tūlanga tau tupe a le sui usufono lava ia. Tupe wha le tulafono po se a ia le sui usufono. E tatau ana mana o mia e wha sila ina atu, ma le whai o so se la sanga. E ave se ai sea whete na inga, po o le le a wai atu i le nā whiutanga inga tau pisinisi. Mana onga whapitoa mo minsta ma istangata o lo umia tofi whaale malo. O sui usfono uma o lo umia tofi whaapale mene, o so sa itu a inga ua mana o mia e usta ia ato toa ia inga au tū, e pei o na whaamatala inga i luna, ma e le tatau, i lalo so se tūlanga o na whaia o so se whai unga, po o le tuina atu se malosi o so se itu a inga, po o lea lava, e tu sai se mata upo le a mauai e le sui sufono, so se whao po ponga, i ana mea tō tino, po o se wha manuianga. Whasalanga, o le solia o le nei tulafono lai titi o le a onu tango fia el komiti o tūlanga alo ia, ma mi o tau aloa, po o e pei ona o le a fuafuaina e le pale mene. Whaftai ia lala mai lalo tō fionga. O le a whanga solo le whatinoina o tautonga a fionga i sui mamalu filfilia. E mo le whatinoina o tautonga o te wala au atu le mamalu o sui sfono, ina ia awhifio mai le laulau i luma nei. E tai toa ono e a mata atu i lo i tū tau matau, a whanga solo ai se ia mai a sui sfono. A whifio mai a. Tau matau lunga tuspaia, a whai tau tonga, ma tau le suafo le sui sufono lava ia. Whai tau. Au, o la ule mani toa papasa i makono, o tau toi le tua e ona le maarosi o malapa, o le au pa maoni ma tau veina tonu le loto pa maoni, ma loto pa tasi Samoa. Ma le au whatamuina ma Tautai ma whamaoni o Tuesday. E lea ia o sui pono le parliamentary Samoa. I le sosani mai le atua i atia. Ao sainia tau toha au tua fionga ia tau au atu o le fiso pono. Yung paya le turkus paya ta fai tawai fai sosuani au tua fioma sui mamalu pa men turkus paya watu mare whaaloalo i suus pono to ono a fio mai mo le laulau mo tau tau tō.
au tau matau lungo tuspaia. Mafai tau tau tonga matau le sua for sus fono la vaia. Fai tau. Wow, manila wila kwa ni spesi. O te tau ia tua ona marosi marava. Ola upa maoni matau ina tonu le tonu pa maoni. Ile malo tu Tasi Samoa. Mala upa tau ina matau wai. Male fa maoni o tute. Ia ia o sui fono le parliamentary Samoa. Ia so mai tua ia. Faʻasoa. Saini tautonga tua fioma. Ia, watu ina tufotu spaia, mo auto fioma suna mago parmen, ia e whai tau iai. Ia oa iai auto fioma, ia e meise whanga, walawina. Te wala watu mare whaaloalo i se suru spono to ono a whio mai le laulau mo o tau tautonga. Lo au tau matau lunga tuspaia mawhai tau tautonga matau mai le sua for susu fono la vaia whai tau watu mare whaaloalo i se suru spono to ono ia i o mai le laulau o le tau tautonga. Tau matau lunga tuspaia, mawhai tau tautonga, matau le sua for susu fono la vaia. Whai tau. Kalau kata bina mati wai, mati mau ni orang tu, dia fokus parlimen Samoa. Dia sos mai tua ya. Afai. Ya, sai ni leo le se pola tautonga ta pia idea. Ia e pio malau tuspaia.
Tautai. Whāwau pēa o na wāna watu le mamalu isi sui skono e toono i a tala mai a ao le laulau mo te whātino ina o tau. Tulo au tau lunga tuspaia, ma fai tau tonga ma tau sua por sus fono la vaia. Fai tau lo. Oh, yala le pone rifoni ya yaki. Oh, tau tino le tua ona palosi lava. Le au famaoni ma tau tua. Ila, tonu, lo tonu famaoni, malotu to tasi Samoa. Ala au fa, tau nuina, ma tau. Ai ma famaoni o tuti. E ai o sus fono pa mene Samoa. So san mai le tua ya ta. Tai, ya, sai ni lo au le vaenga o lo iaile. Te sai ni, sus fono. Ya, ma fio pala tuspaia. Fai tau e tele ai ni whamanga longa bono mana. E wala au atu ma le whaloalo i se skono toono na fio mai ma tala mai a ao whatino ina o tō tautonga i le laulau o lumanei. Tulo au tau matau lunga tuspaia, fai tau lau tau tonga, matau le sua for le suyu su fono la vaia, fai tau loa. Ma ora au whātanuina ma le Tautai ma le Kamaoni o Tautai. Ia rea o sui spono parliamentary Samoa. Ia sosoani mai le tua ia tea. Whaakitai o tau awhionga, ia saini lau tau tautonga, o na tātia pele o le pepe pao. Ia whaiere ngā lue ngā li, kai lai tusi. Ia ae whio ma ame le tusi pa ia whaitau ia so unga. Mara au whāloalo atu i se sui spono to ono, tala mai o ao, le laulau nei, mo le whaatinoina o tau tautonga. Te tuapi. Tulafono. Asiata. Ai rupter. Sana paula. Spania ai. Ai rupole. Tulo au matau lunga tuspaia. Fai tau tautonga matau le sua por sus fono la vaia. Ina fai tau ia. Tino le tua ona malusi malava. Le au whamaoni taua
veina tonu le loto nuu whamaoni ma lotu tō tasi o Samoa. Ma o whakatawina ma le tawai ma le whamaoni o kiute. Hea mea ia kusus fono parliamentary Samoa. Ia soso ani mai ia tua ia tia. Whaafitai, ia. Saini le pe portautonga o na taatia pelea wha umai o official fono. Ia ai tala au malau tuspa ia o me alofa o tuina atu. Whai tau li tuspa ia ma te talo ia so uma. Wha wau pea o na wala watu pa ia suyu sufono e to ono. Ia tala mai au patino ina lau tau tautonga. Tai ori seu leo. Moatoga leo. Mau leo. Mau leo. Ele vai com o seu pelo de daí. Oi. Ele. Kana. Ele vai subir. Vai ver lá. Titi. Oi na. Imama vai. Ia oi. Tai ori. Ia, lelo só seu. Peminang ada, peminang apa pula sakit? Cici lah, sakit. Tulo au tau matau lunga tuspaia, mafai tau di tautonga. Matau suafa le suyu sufono lava ia. Fai tau do. Wow, o whamona o te rana o tautou le tuaiona na malo simalawa. Rea o whamaoni ma taua veina tonu le loto nuku whamaoni le malo ma o tasa Samoa. Ma rea o whatanuina ma le tawai ma whamaoni o tiute. Ea vea ia suyu sufono le parliamentary Samoa. Ia te soson mai le tua ia tea. Whaafitai te tō whionga. Ia, saini o tō whionga o te tāti ai lea. Whai ere ngā luenga le ofisa o te whono. Ia, a whio matau au o tō tuspa ia, e rei asa isi mea alofa, nā i lo le tātou whai tau ia whionga pa ia o le tātou wali. Mawha tō tō ngai o tō whionga. O te wala au whaloalo atu i sui spono lo tutoe o le tātou parliamentary a whio mai ia mo le wha tautoina o rua whionga. Tuo lua au tau matau lunga tuspaia, ma whai tau tautonga, ma tau suafa o le sufono la maia. Whai tau loa. Wow, mo te paa seve Henry Mafeti pai, o te tautua atu, le tua e ona na marosi malama, o le au whamaoni, ma tau e veina tonu, le roto nu whamaoni, i le malotu tō Tasi o Samoa. O le au whakaunuina, ma le tauai, whamaoni o kiute, e vai ai o suyu fono o parliamentary o Samoa. Ia soso ani mai e tua ia tea. Whaftai e lua whionga ia saini tautonga, e por tautonga tati e leina. Ai a whio ma tau au o lua tuspa ia, le mea lo fasilia nā mo so se suyu fono o parliamentary.
Ma le lenga mai le nofo ali. Ta talaina alo ia o le palemene lona sifuru ma le valu o le palemene o Samoa. I le ava tele o te tuina atua i le ava noa mo le mal. Patano fatu i lau sunga le taitai o sauninga. Lau sunga Reverend Panapa Fatato. Au tō fionga i sui o le fono o sui tōfia. Lau fionga i le li palemia ma le kapeneta. Papea minsta langolango. Lau fionga i le fonga fetalai ma sui me malu uma o le fono au au fai tulafono. Lau fionga i le pamasinusili ma le basenga o le pamama matango fie fo i le neita ao i le masi mai o le falasi ingata. I lau fionga i le povanusili o le malo Amerika Samoa. Papea lau fionga i le presidente o le senate. Ma lau fionga i le fonga fetalai o le maoto sui. Patalo fatfo i sui o malo mai fafo. Members of the diplomatic corps. Paululunga matanga luenga. Mafalapo tonga le malo. Pisinisi ma le vaenga tu maoti. Le au whainga luenga tutofi le tua. I fata whaitaulanga e fia i le tunu. Papea le mamalu maulunga o Samoa. Wa e mapapa au i le neitai au. E mori mawina le nei sauninga. I le whangaluina fo i le paia o le atunuu. O lo whafonga tapo i mai maota malawa. I Samoa nei. Papea ma atunuu mamao. O le paia la malea wa ainga matama. O tama ma ainga. Tu mua mapule i tu au ma la taua. Ainga i le tai ma le waa o fonti. Ai taina ne fo i sua ma le vai panua. Po mai tu langi. Sa ole me le lau niu sa lua. A fio patui. Kalala tai to to. Ma upu i le manua tele. Wa tu mai langi le langa ali e tama whai ngā. Ina ua mapu i whale mua whaiva o le tama seu o le langi. Ua maalo fo ili u ofe o le tala le lei. A wa o lea ua maea o na wha ilo whaiva. Wa e mau. O fotu maala mai nei a tata o matanga o fie. Ina ua la foia i atutia ma si u whanua a tata o tau le lei. Ua longo i nei tino matangi le lei. Wa o lea ua tau mai le lei le ngua ipu. Ai tāpe si le wha le la au o le tamai tai. I le nei tai au manino ma le tai au tutoa. I le tatalaina aloa ia. O le palemene lo no se funu ma le valu. O le malo tu Tasi o Samoa. O le whailonga lea o le alofa tu no o le atua. Lo na file mu ma lo na mana. O lo malutia i pea Samoa le atunu pele. Ai o se whamana tufoi. O lea tu lama lea o lo mausali ma maua ai le tātou whainga malo. Ma pū lea ma whafoina. E nai o tātou lama tangata. E whaftai ai le no patatalo. Ma no ngā manu o le au whainga luenga tutofia le atua. Ai meise le tāpua inga le atunu. Wa tau ai manu le saidi ngā malo. E pe o na tātou poto ai. I le nei tae au matanga o fie. Po iai pēle vi inga i le atua. Ma wha manuina lo na suaku pa ia e wha mamau. Tō whinga ma pule wha mai e le atua. Ai whai mai le whai salamu. A whai e le atina e le li le whale. E ngā rue fua i la tō e atina e. A whai e le leoina e le li i le ai. E mata ala fua o e leoina. O lea watu na i atu, le atu wasa o le whai ngā whilwhilinga. O whaalia fo i le whinangalo o le atunu. Ia sa ngai ane loa ai o le tai. E whau ma wha maa popo lo tātou malo. Ina ia maua le nofo whalawhani, ma le ngā lulu e whātasi. Ia manui ai le whai ngā malo, ma o tātou tangata. A wao le palemene, ma le malo Samoa, e mo tangata uma. O le laulau tā ua le nei, o te mamoli atu ai le wha malo i lau fionga i le li palemia o Samoa, lau susunga, la uli le mali atoa, polota e wafosi.
tu sai mo lo tula mai e tai le Samoa i le 5 tausaga o le paeaʻiga lona 10 lenei al palemene e lē taumate o le amamafa le avega o le afeagai ma lauafioga ae faamoemoe pea i le mana o le agaga paia na te tautoluaina lou faafoeina o le mālō Samoa auā seʻai mo le atunuu ma lana tapuaʻiga Pamai le whaamalusiau al perefeta o Mika sole ua whaali atu e le atua ia te oe le mele lei se apoi se mea finangalo ai le li ia te oe pe a le oia mea ia whai lea me o tonu ia naunau le alofa ma ia wheoai ma lo tua ma le loto whaamaulalo ia whaamanuia tele le atua i lo walawina e a vea ma panemia o le malotu to Tasi o Samoa e mamoli atu fo i whamalo i lau awhionga i sui palemia whapea le mamaru al kapeneta ma minista langolango i le filifilia o autou awhionga i nei tofinga tā ua al tātou malo e taitaina i le manuia ma le file mua le atua lo autou wala awina o wase manuia o Samoa o autou mamana e mamoli atu fo i whamalo i lau awhionga i le whafonga petalai lau afionga au paau muripola alo itafua papea lau afionga i le sui whaponga petalai lau afionga i le taitai o le tuangai ma sui mamalu uma o le fono awao fai tulafono o Samoa o whaamalo o tau tulai mai tau te tau aveina le whaatuatuanga ma whina ngalo o tau i tumalo i le lau liwina o le tō whaama le whautanga au alava se manuia alu alu iluma o le atunu ia whaamanuia tele le atua i lo o tau walawina. E le whaiti tia fo i le nganga whaafitai i lau awhionga ia me na omi mata apa o le sa avea ma palemia papea le kapeneta le whaponga petalai le taitai o le tuangai ma sui mamalu uma o le paia inga lona sepulu le fitu o le palemene o mawai atu nei o whaamalo le whaatoatoa ma le whai o le whaiva o whaapetai le pale ia whaamanuia le atua ia autoa whionga e mamoli atu fōi le whaapetai le o whionga le whaamisinosili ma le ofisa o whaamisinonga mo le taua veina o la autoa pito la au au whaanga solo ta penanga mo le whainga filifilinga le atunu ia tai alaninga pea e le anganga pa ia la autou ngā luenga a wā le tausinga o le tulafono e le whaanga luina fōi e ngā luenga pita sa whaingai ma le li komisina ma le ofisa o whainga palota pa pea whaurulunga ma le au whainga luenga le malo o e sa ngā lulu e le whafoeina o le whainga filifilinga le atunu ia mga luenga masani lava whaafitai mo lo tau sao tā ua ma ia whaamanuia le atua i la autou au aunanga i le tātou mālo ma le atunu e mauliai le whaafitai ma le whaamalo i le mamalu lautele o le atunu i le autou lava papale ma le langolongo sua o whae uina ai ma le file mu le whainga filifilinga i le nei tausanga. O loutou leo, o whausia ai nei le palemene lo na sepulu ma le malu o le tātou mālo tuto o Tasi. O le tatalo, ia maua pea Samoa le nofa file mu ma wha manuianga mai le atua. Le mamalue o le palemene, o po e masani ai le tunuu, o le tele o lima e mama aise e venga, o le tele fo i sulu, e mauaifi ngota lelei. O nei foi tau, i le ngata i na whaasinoala i ngā luenga masani, o le tātou soifuanga. Ai o tala whengai foi, ma le mamafa o tiute ma matafa ioi, o le awhengai ma autoa fionga, i le tau aveina, o le palemene o Samoa. O le ewa tu ina atu le whae moenga o la autou, o le autou taitaia le malo Samoa i le alofa ma le loto ngā testasi. A wālama se manuia mo a fioanga mai tu malo.
Pa'apea foi tangata nuu uma o Samoa. O le tatalo, ia sanga whaapulu mai le langi le tōwha ma le whautanga, e tai ala inai te tūna inga o muniao i upawhai o malo, ma pe lafo inga i le parliamente. Ia o tō whaalangolango, whaatua ma whaamoemoe, i le tai inga mamana le atua sili ese, le atua le tamā, le alo ma le nganga paia, lo whaavai ai le tātou malo tūtou tasi. Ia whaamanuia o tō i le lii, ma ia tausi ia te o tō, ia whaamalamla maina le lii on whafonga i lunga ia te o tō, ma alo whaatu ia te o tō. Ia whaasanga mai le lii on whafonga ia te o tō, ma tu inatu ia te o tō luna file mū. Ia whaamanuia tele le atua i le paia, ma le mamalu o pota mai le neitai au, whaapea sa moa au au. I le whaalolo tele, o te whaasila atuai, o te talaina alo i nei le parliamente lona sepulu ma le walu, o le mālotu tō tasi o Samoa. Soifua ma ia manuia. We give thanks to Almighty God for His grace and mercy that have carried our nation safely through the recent general elections. As we assemble today to witness this momentous occasion, the official opening of the 18th Parliament of the Independent State of Samoa, we acknowledge that all authority comes from God, and without His blessing, our work is in vain. As the psalmist declares, unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. The campaign season is now behind us, and our people have spoken through the results of our general elections. Differences may remain, but should not continue to cause division and non-cooperation among individuals, families, villages, districts, and government. It is time to heal wounds, forgive, reconcile, and march forward and serve together in the spirit of unity, because the Parliament and the government of Samoa belongs to the nation, to all citizens of our country, young and old, rich and poor, and all of us. Our canoe cannot move forward if each person or faction paddles in a different direction. It is imperative that we paddle together for the good of our country and people, and for the glory of our God. As we inaugurate our new Parliament today, I congratulate our new Prime Minister, the Right Honourable Laulil Maliatoa Polotai Vaufosi. You are now entrusted with the solemn responsibility of leading Samoa throughout the forthcoming 5-year parliamentary term. May your leadership be abundantly blessed with wisdom, discernment, and favour from our Heavenly Father. Please remember these words of the prophet Micah as you stand at the helm of Samoa's voyage, and I quote, "God has shown you what is good, and what does the Lord require of you? To act justly, love mercy, and walk humbly with your God." I extend congratulations to the Honourable Deputy Prime Minister, members of Cabinet, and Associate Ministers on your appointments to these vital offices within the government. May the Holy Spirit provide you with guidance and strength to carry out the work entrusted to you. I take this opportunity to congratulate the Speaker, Honourable Awapa'au Mulipola Aloitafua, for your distinguished role to preside over the Legislative Assembly of Samoa. I acknowledge the Deputy Speaker, the Leader of the Opposition, and all members of the Legislative Assembly. Your respective roles in representing your constituencies is of profound importance, and may your collective wisdom and deliberations advance our nation in the pursuit of progress and stability. I also acknowledge the former Prime Minister, Honourable Fiamena Naomi Mataafa, Cabinet Ministers, and all parliamentarians who served our government in the 17th Parliament. Thank you for your leadership and service for Samoa. I commend His Honour the Chief Justice and the Judiciary for their role in upholding the rule of law throughout the election process. I acknowledge with appreciation
the diligent work of the Electoral Commissioner and staff, government officials and all who participated in ensuring that the electoral process was conducted with integrity and fairness. I extend my sincere gratitude to the clergy of all denominations, prayer warriors, and all our people for your dedication in entrusting Samoa to God through prayers, devotion, and fasting. Honourable leaders and members of Parliament, a well-known Samoan saying reminds us, many hands make the work lighter, and by shining many lights, the finest of the sea's creatures are brought into view. These sayings do not merely refer to the ordinary tasks of our daily life, they are even more relevant to the difficult tasks and solemn duties that lie before this Parliament. Upon your shoulders rest the trust and hopes of our nation, as you are called to lead our government with love, unity and purpose, not only for the benefit of villages and districts, but for the success of the entire country. Let us humbly seek the gracious guidance of our God, so that wisdom, courage and steadfast resolve may be abundantly bestowed upon this Parliament. May your deliberations be conducted with clarity, integrity and purpose, ensuring that every decision strengthens the welfare, stability and stewardship of our nation. May you continue unwaveringly in your duties and responsibilities as leaders of government and members of Parliament, diligently serving for the success and enduring well-being of our people. Above all, may every undertaking be guided and sustained under the sovereign authority of God the Father, the Son and the Holy Spirit, upon whom our independent state of Samoa is founded. May the Lord bless you and keep you. May the Lord shine his face on you and be gracious to you. May the Lord turn his face toward you and give you peace. May our Almighty God grant you favor, wisdom and strength, that you may faithfully and effectively fulfill your calling. With all due respect, I hereby officially declare open the 18th Parliament of the Independent State of Samoa. God bless you all. Soifua mai manuia. E mamori tele atu le whaftai la wafionga le ao le malo e tusa o le malelenga matang o fie. Lafo le palemia. O te tapa ma le whaloalo la wafionga le palemia mo le lafo. La wafionga le pong fitalai pa pea la fio le fionga le au mamalu le malo o te tula i atu e whaatu le lafo. Ina ia whātātia le malelenga me no whaalii i le laulau a whono le Parliament. Whaalua e re sui mai whare alili tasi i a whapea foi pe palau tasi. O le fisili, o le a whamaunia le lafo o e finangalo iai sau no male ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Isi fasilsilanga al fonga fitalai. O te fasilsila atu le komisi fa palemene e peo na ai tulafono tu mau se lau fitus furu. Lona filifilia iai o taitai o vaenga fa upfai, masui sufono e fa pea. Taitai fono o komisi o le fonga fitalai. Sui taitai fono o komisi o le sui fonga fitalai. O isi sui usfono o le afionga il palemia, a fionga taitai o le tuangai. Ma se sui usfono si nia e to fia fonga fitalai, e avea masui o vaenga fa upfai e angai ale malo. Ona o lea, ua auto fia ai le a fionga ia fia me na omi mata afa, i te tonu o komisi lea, ma le fa alo alo.
Ma o le au suia ai le whanotanga mua le komisi whapalemene le astofi, se fulu ma le valu se tema lua afe, lua se fulu ma le lima i le itulai se fulu le tae au. Mo le whatulanga ina o le kalena o aso fono o le palemene. Mo le tausanga lua afe lu fulu lima, lua afe lu fulu ono. A to ai manisi ngā luenga, ai maise o le tau ave ina o tiu te tulafono ina o le komisi. Lafo mo le tolopo ina. Tulai mai lo fionga il palmia. Lau fionga il fonga fitalai o te tula iatu e whaatu le lafo. Ina ia tolopo ina nei tau lumanga le fono au fai tulafono. Se ia iai saso. Whalua e sui mai whare alili, numero tasi, ia mapalauli numero tasi. Fisili, o le a whamaunia le lafo, o e u finangalo iai sauno ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Au lei tolpo ina tau le manga al fono au fai tulafono, e tu sa le lafo o whamaunia, o te taru sangatu. A mai au na tolpo ngā luenga al fono au fai tulafono. Ia tatou tari mau mai pea le maota, mo le whatautonga o le fionga i le palemia, ma lana ka peneta. O te whasilsila atu a tolopo nei tau rumanga le fono au fai tulafono, se ia se asu. E tu sai ma le matau putolu sifurulua, pui lua, pui a, o le whawai o le malo tuto Tasi o Samoa, afe iwi se lau ono sifulu. Le tofiai, e le ao le malo e avea mo palemia, ia taitai fono fo i le kapeneta, se sui o se fono le palemene, o ia lea ua iai le whatua tuaina, o se vaenga e totele, o sui se fono le palemene. Lau fionga i le ao malo le malo, i le ava e te tauai, e tu ina tuai i lau fionga le tusis whamaunia, mo le tō fiena, o le fionga i ala aulia le mali toa, o la tai wafosi, e vea mo palemia, mo lau whamauninga. Ngai tanga fa manuele tu ele o fionga le palmia o fionga la u le mali to pola ta fa fosi o mamana manuele no fo inga Ina ia tu sai ma le matau putolu sifurulua, pui lua,
ma le matau putolu sfulfa o le whamae o le malo tutu tasi o Samoa whiwisa la uono sifulu o te tapai ma le whaaloalo la ua fionga i le palemia la ua fionga la aulia le mali atua po la taiwa fosi ina ia e fio mai i le luma o le laulau nei bo le whatino ina o lau tautonga i luma o lana fionga i le au malu o le malu. O le whaavae o le malo tuto tasi o Samoa ma tā upu tolu sifu ma le wha. Tautonga a le palemia. Pau o la uli le mali atoa po la taiwa fosi. Ona o whiriwhiria ma talia e vea ma palemia ma sui usufono le kabineta. O te tautō i le atua, he ona lona malosi o malawa e whapea. O le autu i nā atu ma le ato toa, i le me silia i lau whaamsinonga. I teimi uma e whapea ai o na manaumia ai, lau whaalinga ma lau whautuanga, i lau fionga i lau mamalu o le malo. Mo le pū lea le lei, o mata upu o le malo tuto tasi o Samoa. Mai o le au le whaia se whaalia po se ala tautino, po o le whaala tua o ia mata upu, e pei o le whelaflofo inga ai le kapeneta, ma komiti, whapea le fono whatonu. Ma sa tu inatu, ma lau tu singa whailoilo, pei tai ia vea uma, o le a vea au, ma se palemia, moni ma le whamaoni. Ia fesoso ni mai le atua ia tea. O toi tautali ai le tatou a fesootaʻiga ia ma le motusia faafuaseʻi ai o le tatou a faasalalauga mai Samoa ia it's done tailaga lelei o le atua ia ua maligia koi maloi mata ia ai si tatou koe korosi atu pea o le uto i lelei mai ia si tatou a toe natu i tatou a fesootaʻiga po le uto i lelei mai le tatou a fesootaʻiga ia aua foʻi le mai moaga le tatou atunuu ia faamalulu atu foʻi le taumotusia faafuaseʻi mai ai lelei taimi ia ao lenā ua faatautō le fioga le palemia ia ai si toe au mai sa ia ai si toe tu na tu po ko seki mai tanto ia o mo voni nei ava no tau faien solo ilo i mata la tau atu atu le e tu sai mal mata pu tolus furulua pui lua pui pi mal pui pi a o le fa vai o le malo tu to tasio sa mo tasiva no sfulu mo le tofia ina o afionga sui sfono e sui palemia ma le ministero cabinet
O te whailoa te fo I lau whionga tu sai mal mata upu tol sfurulua pui lua pui pi al whaavai al malo tu tuatasi o Samoa o lau whautuanga mo le tō fiaina o ia whionga sui mamalu al parmene mo le tō lau ina o lātou suafa e a vea ma minista o kabineta. O au nei o le ua tōwhia e vea ma palamia o le tātou malo mo le nei lima tausanga. Ma tawha i oi tau ave o le angafa ma le taitaina o le tātou whainga malo. I lalo o le vaavainga a le palamia. Ma tanga luenga o le palamia ma le kapeneta. Tanga luenga o le vai fafo ma whaktawainga. Tanga luenga o leo ma le toe fuataina. O fiso le loia sili, komisio le toe fuataina o tulafono o Samoa, o fiso o sulfainga, komisi o whainga luenga le malo. O le suiusfono le avea, ma minista lango mo le ofiso al palamia, paloanga taititiona. Tolu, a fionga muripola ana rosa ale morio, o le isi lea sui palamia. A mata lo na whaamaluina mai a perila luafe lu suvalu, se ia whai wina e no fo inga luafe tol sfulu. Le angafa o ia ma le vainga na tanga luenga o tupe al tatou malo. Tanga luenga o whaalapa o pitonga tu maoti ale malo. Minista langolango. Tō whai a siata te vu I tafu sa le vau. Numela wha. E whionga ia I ono a leki e karoma. Tanga luenga o aonga talonga. Tanga luenga o aonga manganu. Minista langolango le atinganga ma te whai la wina I inga. 5. Tō whai e pesolai a pulu tu si upu tu inga mala. Matanga luenga o whaam sinonga. Minista langolango Sala Paulo Tualapoto. Lona ono. Nga seata tanuvasa valelio tanuvasa peto. Tanga luenga o so tainga ma teknolosi. Minista langolango le lua sangato karene. Lona fitu. To faya masina lupe le tua vao ma kesi pisi. Ole matanga luenga o tiute. Minista langolango to whaia lavea Solomona Paulo. Balu Seve anapu te I fuimono. Tanga luenga o siusiumanga. Minista langolango taufua Edmund taufua. Iva fuimono maiava tito asafo. Tanga luengo whatoanga ma whainga whaiva. Minista langolango Aiolupo tea misa Tony Aiolupo. Sefulu Foisala Lilo tu Ioane. Tanga luengo whanua mala oa whanatula. Minista langolango Tea to Alapeato.
Se fulutasi. Se wamuli le tufunga fasitoma. Matanga luenga o talonga mamalolonga. Minista langolango fiu faulatane Bonifacio Bassa. Se fululua. Matanga luenga o tinam tamaitai. Nu manga psotai. Nu melefa mamawina. Moi fa wo Julius akui tafunai. Minista langolango tulafono David Hunter. Se fulutolu Pata Ryan Schuster. Tala mwenga pisinisi ala manuia maleipa. Minista langolango Amituanai malolo tautofi Roma. Va'ao alo fipo. Matanga luenga soifua maloloina. Minista langolango Ale Vena Ale. Pale minista muli Olam tang luengo tupe maua mo ofiso sutusi. Paunga te o matavui. Tala lelei paunga. Lau fionga ilea mamalu le malo. Ma le whaafafonga anga Samoa. O le filinga le nā na tātou tau whaita talo ai le tua. E fili mai tai mo le nei no koinga. Toi fua mai munia. Paftai atu e le saunoanga lau fionga i le di palemia. E da e tusai male matau puton sulua pui lua pui pi e male matau puton furfa o le whawai o le malo tuto Tasi o Samoa o te tapai male whaalolo fionga e minista ua tola ulawina mafai loa e le fionga i le taitai o le malo. Ina ia o tautu tulai, ma fio mai i le laulau i luma nei. Mo le whaatinoina o a o tautu tonga i luma o lana fionga i le ao mamalu o le malu. Le fionga to e lupe mau i au tele pau morinuku o ne semo o le sui palemia o le minista o ngā ruenga whelaua inga mati na e te tele. Ale fionga, mule pola, ana rosa, ale, mo lio o le minista, o tupe, whapea foi, whalaptonga, ale malo. O le fionga, ai ono, Alec, eke Roma, o le minista wa onga, maanga nuu. Ale fionga, fesolai a pulu tusi upu tuinga mala, o le minista whaamisinonga, matu langa tau whaamisinonga. O te tapa mal whaalolo, e fionga i minista. Tau matau i le fionga le tua, o na sao noa lea, o e tau fionga i a tau tautonga. Tautou. Ai toi lupe mo ia tele po ona semo ona ua filfilia matalia e vea ma minsta ma sui sfono kapeneta o te tautou i le tua e ona ma losi ma lava e whapea lau tu ina atu ma nga totoa i le mea e au pitu fili lau whamasinonga i taimi uma e whapea ona mana mia ai lau whalinga ma whautuanga i le au ma lo o le pulea le lei o matau kua le malo tuto Tasi o Samoa. Ma o le au le whaalia i se ala tautino. O le whaala atua, o ia mataupu,
e peo no le a filafilafo ia i kapineta, ma komiti, whapea le fono whatonu, ma satu ina mai lau tau singa whaeruilo, pe tai mea uma, o le rea ia uma te minista moni ma le whama oni, ia soso ni mai le tua ia tea. Mole sainia tu Tautuana. Half tight, half you may told film. Ole fionga anga seata tanu vasa vale lio tanu vasa peto ol minsta so tainga tulanga tau so tainga ole fionga masina lupe le tua va ma ke spesi ol minsta o tiute ole fionga seve te I fui mono ol minsta o si manga mele fionga fui mono ma yava tito asafo ol minsta fa to anga mfainga faiva afio mai to fionga. O lau tau au I le awhionga le atua I le matau ona sao noa le lau tau tonga. Tau tō. O masina nume le atua ma ke spesi o no fifiria mataria bea ma mista ma sui fono kapeneta o te tau tō I le atua e ona le malosi uma lava e whapea. O le au tuina atu mai ato toa I le mea o pito siri I lau whamasinonga I taimi uma e whapea o na malau mi ai o lau wharinga ma le whautuanga I le au le malo mo le pulea le leio mata upo le malo tuto tasi o Samoa ma o le au le wharia I se ala tautino o le whaala atua o ia mata upo e pei o le lafa whai ai ka peneta ma komiti Pea le fono whatonu ma satu ina mai la tau singa pari lo lilo pe tai mea uma o la bea uma se minsta moni ma le whamaoni ia soso ni mai le atua ia tea Sainia tō tautonga. Whaftai, awhia mai tō whia. O le whionga whoisala lilo tu Ioane, o le ministao ele, o puna oa whanaturo. O le whionga sewa muli le tuunga whasitoma, o le minista o Taalonga, ma Malolonga. O le whionga moe whaawawo Julius Akui tapunai, o le minista o tina, a tina e manuia no uma whioanga, wha maise le ofiso whainumera whamawina. Ma le whionga whata Ryan Schuster, o le minista pisinisi ala manuia maleipa. A whio mai tō whionga.
Olo tau au i le fionga le tua i le 5 tau matau. Ona sao noa le i lau tau tonga. Tau tau. Wa se mauri le tuma pasitoma. Ma o filia tadia per musta sus fono capineta. O tau le tua e ona marosi maraba fa pea. O la o tuina tuna to me o pitu sivi lo fa snonga. I taimi uma fa pea o mana miai. O la fa linga ma fa utanga ne ao maro. Mo le pule le o tau po maro tuto Tasi Samoa. Ma o le au le fa lia sa tautino. O le fa atua. O ia mata upu. E pei ona la filafula fo ia le capineta. Ma komiti fa per fono fa tonu. Ma sa tu ina mai la tau singa fa di bilo. Pei tai me uma. La vea uma se mista moni ma fa mauni. Ia so so mai le tua ia. Fa mo le sainia to. Day, after my utopia. Ole fionga va awa o lo fipo o le ministar so I fu maloloina. Le fionga paunga te o mte vuitala le lei paunga o le ministar tu pe maua. Ma le ofisa o le sua tu sidi. Afio mai o lo afionga. O lua au I le au tamatau I fionga le atua sao noa I la rua tautong. Tauto. Wa o paunga te matavoi tala lei paunga. Ona o fifilia matalia e vea ma minsta ma sui sono capineta. O te tauto le atua e ona na marosi malava e fapea. O la utuina atu ma le atua toa. I le mea e pitusili la famsinonga. I taimi uma e whapea o na momia ai. O lau whaalinga ma le whautuanga I le ao le malo, mo le pūlea le lei o mata upo le malo tuto Tasi Samoa, ma le au le whaalia I se ala tautino, po le whaala atua, o ia mata upo. E pei o na whalafa iai le kabineta, ma komiti whapea le fono whatonu, ma sātu ina mai lau tausinga whalilo lilo, Peitai me uma, o le avea I au, ma si mista moni, ma le whamaoni, ia soso ani mai le atua ia tea. Baftai afio mai o lo afio. O le whatautoina o fionga I minsta langolango. E tu sai ma le whai upu lima, ma le whai upu ono, o le tulafono whai lau tusi whapale mene a whai fse lau walu. Au te tapa ai e fionga I suis fono, o le a whai lo atu la tu suafa ina I a fio mai luma o le lau nei. Mo le whaitunoina o tautou tonga e a vea ai ma minista langolango. Le fionga vui I inga sione I inga, o le minista langolango o le mtanga ruenga o le palemia ma le kapineta.
O le fionga tai tuave la faitele, maloanga tai titiona. O le minista lango, o le mtanga luenga o ngā luenga, whila o inga matina i te tele le malo. O le fionga asiata te vo i tafu sa le vao. O le minista lango o le mtanga luenga o tupe. E le fionga le atinganga mtawhai la wina i inga. O le minista lango o a onga maanganu. A fio mai e tō fionga. Ia, mo le whaafunga maua le tātou waturu o anga tua i minista lago mo le lātou whaatautonga me se le tātou lava live lunga o le porkalabe le tautai e mo le Blue Wave TV. Ia, o le ngongolo le tau te whaafunga ia o le ngongolo lava mai Samoa i le tūlanga o le tātou live coverage le au mai sa o lava i le parliamentary o Samoa mo le si la fia a o anga i lātou mo le lātou whaatautonga. Ia, ina ne i meane whapea e paulava ia e te taulava foi insinia i lātou o lo ngā rulu e le moatofono. Palanga e tasi lava le tātou live le feed uma mai ai. Ia tātou whale whaasalalau. A e oso alafo i tonu i lungo le tātou live al parliamene ma le live le 2AP. Ia e te langona lava le ngongolo lava le tasi. Ia o tūlanga o le audio la tau Samoa. Ia mo le si le fia e le whaafonga maua le nei fo i taimi. Ia a o whaia mai ai ia tūlanga o minista lango. Mo i la tau fo i o lo ofisili po ai le minista o leo. Ia o lowe lalo o le vava inga le fionga le di pale mia. Mo le sirafia o matanga ruenga nei le wei lalo le vai inga le sunga le di pale mia. O le ofisa o le pale mia. O le vai fafo matanga ruenga o leo. O ofisa o le loia sili. O ofisa o sulfa inga. Komisi o le teuteunga o tulafono. Ai meise o tangata whainga ruenga le malo mo le pisa si. Mo le sirafia. Toi tua tuli tātou live. Ia, toi mrui lau mai moanga le nivanga o le taiao. O le minista so te inga, minista lango so te inga. Le whionga la vea, Solomon Paulo, o le minista lango o tiute. Le whionga taufua, Edmund taufua, o le minista lango o le siomanga. A whio mai e tō whionga. O lo wao tau matau i le whionga le tua o na sao noa lea i lau tautonga. Tauto. Wao sala tau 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 le tua e ona lalo simalava. O le tau tua le me whamao maro tau Tasi Samoa. E tu sa e tulafono. I le umia o toki whaila tusi whapalme. I e so mai le tua i a tia. Aftai sainia o tō tautonga. Aftai. O le whionga ai o lo tea misa toni ai o luko. O le minsta lango whaatoanga mwhainga whaiva. Le whionga tea to ala peato. O le minsta lango o le matanga luenga o ele mapuna oa whanatua. O le whionga fiu whaola tane poni whaasio vasa. O le minsta lango o tālonga ma malolonga. O le whionga tulafono David Hunter. O le minsta lango o tina matamaitai. A tina anu umanga fisotai. A whio mai.
telefono lea. O lo tau ao i le tau matau i le fionga le tua o na sau no le i lau tau tau tonga. Tau tau. O te whiu whanatane kone whasio wasa. O te tautua i le tua e ona le maro siu marawa. O le au tautua le lei mai whamaoni le maro tu tua tasi o Samoa. E tu sai mai tulafono. Le umia o le toki o le whailau tusi whaparanene. Ia e sosua ni mai le tua i a te atu. Taftai, amanuia. No sunga ili taitai o sani. Tatou wifo matano i le tua. Lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lo suafa. E o mai lo malo, e whaia lo finangano i le lau langi. Ai le o mātou loto. E whamanu atu le li pāle mia, le malo Samoa, le athionga ia laulu le mali atoa. O le whonga vetalai, ma le sui whonga vetalai, o le imtamai tai minister, o minister lango lango, o sui ma manu o le fono fai tulafono Samoa, o le paia inga sfuma le manu, o le malo tu tō tas. Ia whapapula atu, whonga alo fole atua i lunga ia tau tau, maanglele atu ia tau tau, matausi atu ia tau tau. Lingi atu ele li lunga ia tau tau lon manuia, ma watu ia tau tau lon file mu. Ma iau tau tu mau iau tau tonga, o le loto atu nu i le lofa ma le whamaoni. Ma ia visoasani atu le atua ia tau tau. A le manuia ma le file mu. O lawa fio le atua le tama, le lofa silsile se isu ke riso le li ma le whaola. I le maftanga le mwaimlo wanganga pa ia ilunga leo le nei maftanga ma Samoa atoa, nei se yo i le whavavau lava. Amene. Paftai atu e lau songa panapa. Lau songa i le taitai o sauninga mo le whamunia. E a te ule avatele e te tauai o te tapai ma le whaaloalo lau fionga le li palmia mo lau saunanga.
ioma ia tango i lau pule ina e pulea hai o ole malo ole malo ole malo e mama lo ole malo e file lo ngai e fa manu atu ia Iova o mea uma foi o totonu ia te au ia fa manu i lona suafa paia lo ngai e fa manu atu ia Iova ma ia aua fo i nei ngalo se me tasi ona me alofa o leo ua maea ona sausau le fuesina na ua whaaloalo o fue apa o felelei foi manusina ma ua sa manuvale ai se a o lea ua mai le malelenga mai le langi saunoa i ai le taitai o le sauninga ngongo sina foi e le soina tala na pasina e le fatusaina le malelenga o le ua mamoli mai ai le saunoanga a le fionga i le au mamalu o le malo manatu lea o le malelenga mamoli i lea i a Samoa ua poto poto wa atoa iuto le upenga wa lea wa atoa Samoa isa mafai ngā mapai e tu mau e o le whababau. Mātou le whaaluaina le malelenga i le tala. E tau ia so mātou leo whawhitai whapipi. E anga tonu ai le tātou tai au maleaso. Le ata whai mai e le tamaloa na liu fatu le ala taua. A wau pa ia popo mau pale solo Samoa. O fuesina loloa ma ua whaloloa o lo tino i le toa ua hola ai Samoa. Paia mawalunga wau mamalu whaltala lelei. O mamalu whale atunu. Tainane o mamalu whale malo. Whai ai lo leo e whai mawhafonga tau mamoli. O e na whauina umai le so ma parliamentary whiriwhiria o sui sfono taito tasi. Moli atuai lo mātou wa nganga whawhtai tele. I lau a fionga i le au mamalu o le malo malau masiofu. Moli le nganga whawhtai lo tau sase a tolu o asu i le whono o sui tuafia. Lau susunga i le mali atoa. Lau a fionga le tui atua tu puata msese. Malau fionga le papa la ulu mapsone. Momoli le nganga whaftai le so, a wā lea wa so ula le whala o le pa ia la valea o Samoa i ona tūlanga whalupe. Mai le mata saua e oso ai le la ai le mea ngase ai lana tāmisanga. O le pa ia wātu mua mapule i tuau ma la taua, ai ngai le tai ma le vaa o fonti. Malu tau e foi le fio la ua fionga le whamasino sili. E nane la ua fionga le pedestene ali matamaitai o le whamasino nga sili e Samoa. Whawhetai le fio mai matala mai ao le so. O le vaa nofo tonu lea wale tau singo le nofo whea alfani. Le whaatemo kalasimoni tau sia le file mu ma le manuia o Samoa. Ke tau sia va faire lo la ai le fe va ya o le taia ma le aso o le wa so ula wa le fio mai o tato uso ma le motu sai
Ua atoa ai Samoa, aua le tātou whesila whainga I le so. Te whio mai o lau whionga le Kovansili, lau whionga Pulali, Nikolao, Pula, Malfartua. Ia lau whionga le Presidente del Senate, lau whionga Tuaolo Manaya Fruen, Malfartua. Lau whionga le Fafonga Vetalai, lau whionga Savali, Talabawale, Malfartua, Tainane lau tau au malanga. Pai ala valea wasua ma le vai whanua. O fo mai tūlangi sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sae lua. Tama le manua tele, fale na fulu le motu, to le fale ula. Ma le la au na motasi. Sa moa le na awa uma na whatatia o tātou mātua le tātou whabai papa. Tasi le tama, tasi le tina a inga tātou. Molia atu le nganga whaafitai tele, lo tau wapi fio mai, matala mai ao e wha malu le tau mawhainga po le wha wina o le parliamentary, se fulu ma le valu, a Samoa I sifo. O moli le nganga whaafitai tele, I lau tapua inga a Samoa I le nei tūlau le aso. I tū malo umai lima sifulu ma le tasi o le tātou watero. Mai le matale I pata sa ia pa ia fili ma pule tu. Na tau wilo ai malo. Ai sea. O leo whai fo na loa I na tu mafa fili malai. Wa tu lima tu tula wa whai fo le senga ula. Wa ele whai voli wa u tau penga launga. Wa I manga loa I le ava na I sale murianga e tofu ola le vai o le whalitua masanga. Ua tau lau o le wha moe o lau whiriwhilinga Samoa. O lau tau wha, ma lau wha tautanga, o lau moe wha alu, o lau mauta o whimau, Samoa, o lea ua lai le so. I tū malo umeli ma sultasi o le tātou atino, sa whengai ma le whainga whiriwhilinga Samoa, o lau tau pule lea a wale nei no whainga. Ele mafai o na whanga loa fia I si o na wao. A wafa pei o na nau le aila I vai tafi. E lele la toloa e mau le vai. Le pa ia o Samoa I tafa e fia o le lalolangi. O e vea lava sa au tau whale le maluai. Mo ai tau tau malele. Mo tau tua apa ma tau tua mamao. O leo toi nā tia ifo lo tau fatu mo le tunu o whainga whiwhiringa nei. Moli ai le nganga whaafitai tele, so se Samoa na malanga mai a tunu mamao, e tau tua le tunu. So se Samoa o lo tau walala i a tunu mamao, ma wha au mai lo tau tua mata pala mo Samoa. O le tatalo, alo fangia I o tau malo losi pea, e lafo mai tupea ti na e le tunu. Paleoina le nganga whaafitai, e le whangaloa fia I si ona bao le tautua o tātou mātua. Kutia wa sola ma so walu, awa na le ai whaiva nā le na lau sa saa. E le ai se tai ao whapenei. Tātou te manatu ai ma le loto maua lalo. E nā saina le ngasu o le tai ao. O e na whina wina lo ma lo tu to Tasi Samoa. Tātou te manatua ma le loto ma walalo. Le lātou whainga tau langa. Ma le lātou sa ili ma lo.
Tatou au li ai le ono sifuru ma le tolu tausaga o le tatou tutotasi. E le mafai na ngalo, sa latou turi vai le tua, matatalo i le tua ia fao le fasino ala ma le fasino manga. Wanei, o tatou vaia ia taata o tau leleia. Pei tai o le tai au sili, o le tai au na malele ai le tau sala o papa ia mali e toa. Mali e toa, wa uma au mai o malo. Ai sau e whaatalitali i langi i se au lo malo. Tā moa o le tai au ula le nā, ia aua ne ingalo yola. Le tai au nai matangi u whenga i maleata. Le tai au nai whaleu mautuangiangi, le tai au nai malae ola mana whanga. Male mautai au fia o lo puna funa whanau pe le taimri nei. Awa le ngā luenga le tua. O moli atua i le nganga whaafitai tele, tai umau e kalesia kerisiano i Samoa. O sunga i whaafenga inga, taulangi umau a tātou whaatasi nei asu. Mātou te talitonu i lautou te tuli le tua. Ia awane ia vesea le whaavae o Samoa. Ia whaavae i le atua Samoa. A whaisa iai ni futia wa sola ma so walu, na sopo ai le tai le ma sopo le pule au le pulbo. E iai le taimi o le tua e toi fo iai le vaile me na tafe mai iai. O le a, ia tātou manatua, o le atua e pule i mea uma o le tātou ola. O moli le nganga whaafitai, tai uma o Samoa, o e no lua iao le malo le fionga ia mali e toa tanu mawhili de lua. Le fionga ia tupua tamasese, o whai lo langi lo la soifua, a o le tau langa na osi, Samoa e le mawhai upu matala o na taia, ai whaafetai le tua, i le latau tua mata palapala ma le alofa moni le atunu. E le mawhai na whaangalo a fia e whaaloalo ma walunga sa whenga iai e sa taita ia le malo. Lau a fionga ma ta awha whamuina muni no le lua o le lua i pale mia o Samoa. Lau a fionga tupua tamasese le lofi le wha. Pale mia lo na lua o Samoa. Lau a fionga tu ia tua tupua tamasese efi. Te pale mia lo na tolu o Samoa. Lau a fionga le loliva ai kolone. Te pale mia lo na wha o le tatou malo. Te fionga le toto li to filau eti al sana. Te pale mia lo na lima o le tatou malo. Lau sunga tu le epa sai lele malia le ngoi. Te pale mia lo na ono o le tatou malo. Malau a fionga, te sauna whapito fia mena o mi matafa. O le pale mia o lefa to a tatou tau mawai nei. Ese a le taimi o le tangata. Ese le taimi o le tua. Samoa e le to e tau wha matalatu lewa mai li whiau wha le nganga. O le numela valu i lo tūlai. O le amatanga fau mo le tatou watunu. O te tatalo atu i le ava ma le whaaloalo tele te tauai. O le nofo leo, o le nofo o Samoa. E leo so nofo. O le nofo o le atunu. E leo whaatasi, pui whaatasi.
ma tausi whaatasi e Samoa uma. O ani a tātou whee se inga i upu matala le lumanai o te tatalo atu malo nganga whaaloalo. O ana nafi wa ia le tua le to e fia mana tua. Ai nao maia le atu nu pele tātou fusi whaatasi le whau malo. Mo tātou saili malo mo le lumanai. Lau sunga tu le epa sai lele malile ngoi. Lau fionga le sau whapito fia neem Naomi mataaf. Ele la ititi le teimi na tātou mafutai. Ma e si la fia le atua le teimi o tātou ngā lue whatasi. Whawhetai mo ngā luenga uma sa whatino mo le atunu ure nei fia tau sanga. Whawhetai urua whaibalo filima, e le tau wiso, e le tau talangia pe tau whai loa wai loa e Samoa. Ai sili ai o na tāua, la e sila ko whonga o le atua. O lau te talo, whawhile mu le tunu. A whai, tātou te maua le whea alawhani. O file mur tapo inga Samoa. O apo whaatasi le ngā lulue whaatasi e Samoa mo le lumana. Ai sea, tātou whaia se whaavai fau. Tātou wa ngā ima sāwa vale e u 5 whaatasi. O lau malau 2 whaatasi ia manuia Samoa. O le whātou muanga o le nofo inga le nei. E le mafai e le malo na toi fauna o ia le atunu. E tu tu whaatasi le kalesia. Tu tu whaatasi le atunu. Samo nei matunu mamao. Male malo. O na le pine lo leo na manuia Samoa. O le malo tangata, I tangata, mo tangata. E leo se malo na o le malo. O le malo e fau whaatasi e iei le tiutia lau whaingaluenga tutofi e le tua. E iei le tiutia le atunu tama mainga. Le voi tātou te whaatasi ma le whawhawhenga iei o watu tuila ma manua. Tu whaatasi loa ma le au nanga o tātou o whirwhilia le so. O na le pine le na tau I manur whamoe moe. A o lua mamana. Lo whangia le tua o lua whaivalo filima e whaua waila lua o nanga whafofale. O la tātou whisai. So te pēr whesilia tulava. Ini tūlanga o whautuanga. E le whangaloina. Le fionga le whafonga whetalai. Na se ei le nofo inga wa mai atu. Lau susonga papali tele li o te eo maspa. Tai nane e sui fai pole uma sa tātou ma futa. Ina no fua inga na mawai atu. O le mai o le singa luenga. O le amatanga fo ina o le singa luenga fau mo le lumana. Tanga ia e la io ai o tai. A auto fai valo mi lima. Lau sunga al pari tele. Si la fia le tua la ngā luenga sa whatino a wāle tātou parliamentary. Le tātou parliamentary surma le valu. Usoe o tātou o au auna le atunu. O tātou o mulu mulu vai a le atunu. O tātou o tāvini a Samoa. I o tau alofangia ta tātou paia inga le nei. Wa tā pena le a inga le whātua tua I le tua Samoa Tasi, tu atu o mātou lima tu mai o tau ao.
tatou ngā lue whātasi. A whai o le whina ngalo le manuia i le atunu. O le mātou whātala ulatu lea. Ala tatou whaasolo i tūlanga umma pe o na iai por ka lame whātātitia. A wale manuia o si o tatou atunu. Lo i tū malo pe le nganga i whamaunga numero tolu. Pa ia la valea wa inga sa tupua ma inga sa mali toa. Ma le mamalu le whale tolu. Pa ia ia te oe sa i tupua sa le li whano sa le tolo. Tainane le pa ia o le aingo ma vaenga. Lau tō whare tu ua pa o le whare lima o sana SS. Ai meise lo tato i tu malo. Au tau sunga i whawhenga inga taulangi, lau sunga i taitai o sang ninga ni nei tai au. Tai nane e tamasa uma le tato i tu malo, ni ia le atua. O ai tatou a manatu mai ai Samoa. Ia le atua i tō whinga wa tatou tau nuu i ai. Ai sea, e le ngalo le tau tua o tatou matua mai le amatanga. O le itum wha malo wha vae o ngangai whamaunga no me le tolu. O tatou tamā na asaina le ngasu o le tai ao. E a le tai ao le nei. Pawhetai le atua wa tusi a ao Samoa mo le tatou i tu malo. Ai mo moli le anganga whawhetai tele ona o la o tau whaloalo. Na o tau tofia ia ue vea masui o le tatou i tu malo lua se fulu tau sanga taluai. Le la uli le mali atoa. No tau wha ia te hau. Pamanuia iai le mali atoa. Tanu wa fili le lua. Pamanuia vo iai le mali atoa mo li le alala mai. Aua tau te toi apoa le pola e mo tuitua. Anga i luma le tatou wa. Wa mawai atu wasa o ti ngā mawhai ngata. Tauni la ia tatou te sapi tu langa o le whamalu malu le tunu. Ai sea a wae le ai se tautua e alu alu fua. E le ai fo se tautua e alu alu noa. A o lau tō pule lea lu tatou i tu malo. Pawhetai u te whaina le tō whama le pau tautanga ia Samoa. E a vea ai tatou ma taitai o le tunu. O mori lo nganga whawhetai au whaingaluenga umalava le tatou malo. Whaululunga mtanga luenga whalapo patonga le tatou malo. O tau o tama whanau masuri moni masuri whaavae o Samoa. Wa to fito whao tau te tau a veina tiote. Whatangata whainga luenga le malo. Pa malo ngā lue, pa malo le unsai, pa malo le tautua. E pei lava o le tatou whailo inga le urua yaso. E le o se whainga malo o le whatua tua i le tua Samoa o Tasi. O le whainga malo a Samoa atoa. Tautuana loutou walawina. E sao i mau, ma tātou sao i whangalele. Pea whai tātou te tutua whātasi ma whaau au fo i le ngaluenga tautua. I mea lo wa whina ngalo ai lo mātou tō whinga le nei vai tau. O nao i mātou o ni me whainga luenga ma ni tangata tau si mea i tu tono re lima tau sanga. A maea foi, ona toe whiri foi leo Samoa. O la le si tali e mai mo le rumana. A outou ma foi nā. Ma tanga luenga uma le malo alo e ia. Whai voletai o wale tātou ngā luenga e lela i titi. O le ngā luenga te le te tau na whaau au. O lo tāpua i le tunu. O li le nganga whaafitai.
Malo uma mai fafo diplomatic course o lo alo lofa mai le tatou atunu. Talo fa manuia le tua mo uto uma ma papa ave lo peso tanga fa ufai malo e manuia ai Samoa nei matai au. O te whawhetai i o wainga. Si o te mā, ma si o tina, e whionga ia honourable, polata i Wafosi, Schmidt. Pala o tina ia puliti wa toa fui mono ipu ne wate anai. Tainane o matua, ia tuli au pupu fata lima, matala e tau lima. Ono o whawhaile le ino o lo tangata whatau wa. O leo wa mafuai ono o tu lai le so, e ala i tō whinga le tulu. Le mawhai fo ina ngalo, nisi o ainga nā saina nga sul tai ao le talafasol pito. Tonu au pufai o malo, le fionga ia tuu lo le sio, le fionga ia pesata seko simiti, le fionga ia tia piri filisi, le fionga ia lavea tu una salio, ia manisio le ainga na mafuai o na tai le ala, ma tala le ngafo le ainga i to tonu o porkiki ma upwhai o malo. Ma ngona le nganga whaafetai le tua, ona o la o tau ngā luenga safa wau whapo. Whai u mai se tala, sio to lua whapelpele. Maam, wa ela i loa ma se tawha nau, talu re tatou whinga man malo. Pa malo le on sai, pa malo le tatalo, pa malo le fa malo si, fa malo le tautua fa maoni a wale tau veino tatiuti. E leo to e lilo le lo le lalo lagi mo na upu. Fa fetai lo fa tua moni le tua. O lo toa i au pe au le ta sabalinga. Siau fa nau pele, my children, vi ia le tua. A talo i le tua e wha au me uma na wha sino ia te o tau. O wao le ala fua lava lea tātou te sāwa vali ai e wha au le tautuaina o le tātou atunu. Ia, na ia o grandchildren e tō tō. Fitu masina o te leiba ai ai taru no mai le lolangi mne. Ona o le pisi le tau mwhainga o le mauwha masinonga o whainei. Ea marifaiga palota o le fatua o mati. O le fatua o mai fanua e feilo ai mai le tamā o le ainga. A ua fitu masina e le iwa ai se tamā o le ainga. Hui o lea, vi ia le atua ua tatou feilo. Pamuli ma le ai se tala. Le tatou ainga o le fatua tua i le atua Samoa o Tasi. I au tau manatua le whaavai papa o le tātou ainga. Whai mamanu lau ti o sāwalinga le lima so tasi i tu malo. La le whe au o le atua na mai e ala lau whainga luenga. Tātou o mai e sā ili le ami o tono. Ia nau i le lofa. Ma tātou sāwawali i lumbo le atua ma le loto ma walanga. Tautuana ma au tau. A tau o minista lango-lango, o minista lango-lango le atunu. Ta tala le whaita toa, loso whai tu la laso. Whai e le au nanga wa le atunu ngā soro atu. Tau tuana le atunu. Le au tau sirisila e le whaingo fie, aisea. E le na o tātou na whinau. O le ua tātou woio ongo le loloto. O lafo inga ma saunoanga no whai le atunu. A la le tali a Samoa le ua mai. E whatua tuaina loutou pa ia ma loutou mamana. Tanga ia e la io ayo tai. Pamanuia,
tātou ainga. Te pai o Samoa malanga mai whafo o le mātou whaftai whai ule nā. Alo whangia le tua se taimi tātou mau ese ia wholau ilangi mā ta tātou mawhtanga. Diplomatic